iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Una mga tajak na siputan at ibalasang alimmabas tikit kita ang Mario. Iso adi nakapinasurot ni tatang mo at tumulong ang gaik iji talon ta. Ado nga min taramida nga assignment kan project ko na. Iso naimbag ta kagudwala ti daw ti klase mi. Intong bigat langan ti panang tulong ko kini tatang agkaik iji talon. Kat no day jemot lang amin ababay ti sang kakitam san. Unay kat nga minon na yan, agad ibagbalasang ni tatag. Nagkiziting ti badbado na itan. Talaga anak po daw. Naglalo itay kita kat naira natin malyaw. Nagsam itiisam na. Apay, napamuling-ling ka, Mariaw? Ha? Sige, ituloy mo nga ro din ti agaramid dita. Assignment mo ako nam. Nanang. Sino ka dito balasang? Ne, saan mo ka di anailasin? Ni Catherine daya balasang nila kay Disyong di tadaya. Napu daw, tanabayagan nagyan di Manila. Nagupisina ka daw. Ipangpangas ni Disyong, ti hapon anubyo ti balasang na. Kat, adalang aro sayang gusang amo na la iti club. Ninanang. Eh? Naglay nga sumapit ti sayang kusang kadagiti labid na karoba. Oh! Malapsak no kwa idang nagtutungtong. Bigbigatan na tagkikismis. Sa iti malam. Adadaman na nititirsi ng agiinom. Aguray ka man, Mario. Kursunadam ka din ni Catherine? Gaputan na po daw, kat isakit mo, ah? Ay, saan ko nga'y sakit? Narikat niya yung mangpadpada kasi ti pada a tao. Iso pinagaldaldak no mapagdili ko tinaimbag kan dakas. Nilukot to nga ubingan tayo suro naksapay. Sakit din kayo nam ti sirmunam. Rayto iti makunakan ka, Mario, ha? Igaad mo ti agadal. Sika, tinamnamaan mi kung tatang mo amang yaon kada tayo iti kinakurapay. Mga anak mo tayo iti sakit ko, Dani. Apay lang ang bakasyon tayo iti probinsya. Saan tayo lang agbakasyon iti lugar mi iti day di mamang mo? Iti tapay lang nga agindag. Taado tinas ka ng asikaswag anabati asan ni Kwame. Nalawa ti tawid ko at talon. Wanak man no dagbambantay iti balayo kan mga ayon ka dagiti talon nyo. Diyak pa'y ngamin na ibagaken ka ta na ira na idi nagsakit ka lay ka. Ado ti anomalya ti caretaker. Adan sapay negosyo yung intalkyo iti may sa agayam yo. Kasano nga ro din ti panagadal ko. Ijay kay ito nagtuloy agadal. Oray ta nasuruklaan ng ado abulan sa agsarada ito ya semestre. Awan amamok ijay. Kasano dagiti gagayam ko diti Manila. Edi nagsakit ka saan daman laeng ana iturad tinang sarungkarken ka iti ospital. Sa bagay, nasakit tinaakam ko kadakwana. Kaanon to nga ron ti panagluwas tayo. Inton bigat ta adda pinapataga si kaswag. Aldawan tanto ti agbiyahe. Uray ta napintas ti kagatgatang ko abaro a modelo afan. Babalinta ti maturog iti unag iti lugan nakaidda. Upan kayo magkayam nagkalap iti karayan tatang. Adda ka di pa tilapia kan paltat iti karayan? Kat no African hitubot na gito, nabayagan ajak nakakita tinitib apaltat. Kasta ka di. Nakagay kayo nga rudan tatang? Nay karigatak ng ring pasa. Mapana kayo bantayin tong bigat. Tayo naksalingsingan dagiti pinukan ko kayo. Pambarak nga gitukit iti bukal ti tabungaw kinutong. Sumarunong akto nga rod kada kayo tatang. Sa pagto ti mapan. Uray ta sana napudot. Ay, awan ka din ti aramidam. Ay, nalpasamin na nanang. Inton rabi no bigat nga agadalak iti leksyon ko. Payasan ka makaid na Roberto.
Kaya niya dito say upong kanya kaya. Laklakayan ka lang arudan. Ay, agatarak ka butang-dang. Naisong-song kang katamanan, kadagiti labin nga tutungtong, akaruba. Simak labas say iti sa nga ramayan. Diyak mamate, iti ditang ibagbagam. Si kapay ang babae ti, amuna taginom iti ara. Agtal na ka man. Ti anak mo ti rumbang nga kasaom. Nasirpat na ni Catherine. Kat kursunada nan sa. Nay, adumot ngagpaison ti limapsatan dahi di abalasang ni di siyang. May saka pa yung laklakayan. Yak kaya, ti panagarom ti anak mo, iti dayjay. Masapul nga igaw na tiya gada, tap na mapadasan na mo, kung mapadasan tayo tiyag na may. Napanlo ka kung tata. Sampay ang nakatangkahag ti ini, kastaunay na lingat ko. Manipod nga min nagadalak iti kuliho. Man-mano na sa mga atak iti banday. Ay, uray ta nakadaanon tan. Agi na natapay lang ah. Kaya't mingamin kan nanang mo. Ati panagadal mo, ti pamaysam. Isang oray na panglawak ka manalon nga ma'am. Ikarigatak nga isakat, di panagadal mo. Nakiaman naklawanay tatang. Ikarik, atun uyak ti arapahap ko. Kan arapahap yo. Di nanang mo, di kaya't nalauna ya makaadal ka. Tabno, maipayan na kami mata, iti pagnamayan. Sa nabalikan niya, nariturak iti rigat. Ubingak pa iti na tinibakon ngagtalon. Nasapa nagsakit iti amang. Nagpada kami kananang mo, adi nakaragpat iti nangato nga adal. Kat sikati kayat may, ama kaadal, para iti masakbayam. Uwan datang, agadala ka nimbag. Malaki po katay. Puno ka day, ako sunadam ni Catherine. Talaga niya nang. Naira na lang limabas ni Catherine. Iti timan awak iti tawa. Tanak ginanaki dinalpas ko ti may isang assignment ko. Ay, padigmaanang ka, wino palagi pang kalaan. Saan ka kuma, kasta? Anala ka masulisog. Sige ka din. Rugyantan ti agsalingsing kadagiti pinukan ko akayo ede. Si kalatan ti mang tugkal kadagiti binay. Makapapakuyo ka talaga kan ba de? Kunak no nalipatan na kun. Di mo ka din nadama ka nagsakita? Naimbag ka pa eh. Nakapasyar ka iti balasiw taaw. Wan, inton bigatin ti panagluwas makin ni daddy. Ay jay kano probinsyada nga gindag kami pailaan. Mabalin nga't pasyar ta inton malam. Ijay mo latan. Awan panawantan no ijay tagaytay ti pagpasyaran ta. Anya? Kadwata ti nobyo? Kaya't mo sa mo tagpaapal. Sige, bye nga Rudan. Bye ka. Ada kayo matgaya man daddy. Kakalpas mo yan nagsarita ka ni Badet. Agpasya kami iti mo linton madamdama. Kadwami ka na ti nobyo na. Kasi ka, apangan no di mo maibagbaga nga at dagayam nobyom. Awan pa'y daddy. Awan gayam. Ikuyog ko ijay probinsya ti Asog. Nag-cute ta nagpuraw. Amangan no kaskan ka nga ijay probinsya makasara kiti boyfriend. Wano asawa ni Kate. Ala, ni daddy. Tila ibagbaga na kanya. Dumot lagay, masana sumungsungbat ni nanang tatang. Awan diti balay. Ay, nakadayo mga taan na nakikaro batinam. Saklatan ti agluto ti pangbalman tayo. Naimbag ta, nakatsamba tayo ti kudit-dit kan bunga ti singkamas. Ni masama dengdeng da ito eh. Ay, agi na nakapay lang. Ta, uray ka nasaba pa'y mat.
Inakman kiti tuntunan ni nanang mo. Unak no, sumangbot ka man na nakainuman lang. Ah, Kababay ni anak mo. anya ay ati pagkitsitahan kanyak. San mo ta kanayaw? Mabuhi sita kami kada inisang kanauring. Isungsung nakit din gagsukan. Ay, babae dagid ay. Ngam na paglanda tumutungit. Naminsaanan na natiliw da hindi kinawayanan. Kasla sa anak kanabso ng rabi eh, Roberto. Nukas daw na ay. Di ba nangimas ni Mario di dinengdang. Oh, Indak-dakil ko tinagrigrigat Roberto. ay, dahil ka man ako na kon. Bayam tayo dun makatsamba kiti ado ngaong. At danto ila akong igatang mo ti karne wino ikan. Umunay mo't laday tabalon maon. Ngaguri ka dan rapay na bate 20 pesos iti bulsa. Umanay da ito yun, tatang. Ngumada ko magkatahang ka, libro. Nasuro ka tan lugas o tibayad da ijay. Oren ton biyernis latan. Hey, marang nuad dan ton may remedio ka. Kita tuman nuad da mabalin ngay lako kadagiti manok. Babasit pa'y lang gamin dagiti kaldeng. Sige nga, tatang. Kan awan sama na ni nanang. Ay, maring adlaw na yan. Kadagiti labit kung tumutungit, umiinom, makaruba. Oh, nakadaanon tamat laing ang laika. Pag natin makunam dito balay. Magustuhan ba't laing? Kunak no kadaanan, Daddy. May samot kadagiti kapintasan a balay. Aramit iti tabla ti daan a balay dagiti takkel ko. Ngam gapu ta daanan. Pinatarimaan ko iti architect nga anak ti maysa kinaadala iti high school iti. Awan gayam ko na ni din nga iso ti mangibelta kadata. Ken adda kanon mall dito eh. Nadlaw ko nga rod, naduras da ito nga ili. Nagado ti pastak ti negosyo, nalabsan tayo. Iso saan ka ay may kawa. Kasla saan ka matlaan nga imadayo iti syudad. Ti pakay kawaak lang, Daddy. Awan pulos dam amok. Amoy mo ten, ama nagaliwak sayak. Ken narwam nga dalat takadwa. Saan ka sakit di anar na ka naturog laika? Madlaw ka dagiti matam. Naladawak nga rod, Daddy. Nga marwamak tumatlaan ton mabaybayag. Wan gayam, no adda kayat mo ang mabaliwan iti kwartom, ibagam laeng, taawagak no kwa ni arkitek. Rumwarak inton madamdama, ta mapanak ka ijay kompanya. Kapilitan na siya kung timang tarawidwid. Sumurutak ko makada kayo. Masadutak pa ilang nga rumor, Daddy. Agidda aklaan nga malmalam. Sige, sikati makaam mo iha. Aglalo tawan mat nga agpaiso ti am-amom. Ngaminton sumrek ka niti pagadalan iti sumaro no a semestre at untong ti maam-amom. Nalpasa ko na nangan, Daddy. Agsubli ako niti kwarto. O, gatas laang ti impaunag mo. Kasla, awan nga ganas ko amangan. Rumwarak to inton mabisina. Adon sa mo ti tricycle malugana? Abay am tagumatagak to itilugan ta. Dakkel unay jayva na paglugana ka mga opisina. Kan may sa kasapulang tilugan inton agad adal ka. Nasong bata ka amin, tig sa amin mi. Maragsakan laki ti datatang kan nanang. Inton makita dati nagiksamina. Kasapulan na mapagtalinaad ko ti kinangato dagiti grado. Tapno at dapay agumagat ni tatang agtalon. Kasapulan na makaturpusak. Tapno mapaglupos ko ti biyag mi. Ado tinapinta sa kaadalak. Kan pasaray agparignada kanyak. Ngam kahit kung ipamaysa ti panagadal ko. Sana kaninanang.
Makinarimak, agarimak, kapayatan ti panagadal ko. Malakip ko man ni Catherine. Matlaw ko nagpapansin kanya. Numuda ta nagpudaw ko nagpinta. Dahil kalinamok ka ni Dimyaw ngandang. Simbangpit ka no ti taga Manila. Ngakin ko kwa kadagit ti daduma taltaluna. Di ka kaiso na ka anak na di Abogado Bartolome. Di kayat mo asawan, Roberto. Di mo jay Manilan nga ang naag. Ay, kapag din natalang, hindi na pandan, nagyan di Manila. No, Jack Mariro, Roberto. Itala nga subangpit dito. Ay, sigun kintim yung. Dito'y da kanon nga agnaad. Nay, hapay nga ta. Nalugi nga ta kadagiti negosyo na. Yak man namaw. Ngam kasapulan ba't ngamin nga si Kaswon na dagiti sa Nikwada na bate dito'y probinsya. Malagip ko na jay. Naduktalan datim yung. San gaya mo ititadami dya katalag dati. Awad na nga abang. Nakay-remedyo akmad lang. Ang mga nod na sa bali pagkasapula mati kwarta. O da ito, isang aribaw. Agyaman naklaw na tatang. Bayan nyo. Ikarigatak ti tumulong kada kayo. No da panawin ko. Ti panagadal mo, ti kayat ko ngay pamaysam. Sikat ti ganayo na pagsarsaritaan mi kananang mo. Nakitak na minsan na nakitungtong iti tirsena. Agiinom dagiti kasangsango na pada na babakit. Ay, mangarakan tumutungid dagiti alabit na babakit. Ay, naturad. Wano na puskol kadli ati pa nagro-proba na. Kaya mo dito libro. Nakigtutak pa iti makita. Ipapawik lang mo ti kumatan ng kasapulak man. Ingkidam kun ang ginatan. Nimbag ta sa ngaripot intag ni tatang. Nandapay nasaro kalimagaso sa suplin. Tamo kagatangan. Nata kumita kititis. Napayagan. Inyak nang isip po. Daddy, adaan ko dito yun. Siyempre, ang permisa Tidak di apandaman ti papanak. O sige, Daddy. Awagan na ito yung makadami kayo dito. Ay, Bastos ka Apay, ginalapos na. sorry. Saan ko nga inranta, miss? Katanya tikit kitaan ka niya. Naawan tala dito yung mall. Tungpaan ka. Nagsuplata ka. Pintis pemit na rin. Lisyap tidalan ko. Talaga tungpaan ka na Miss, nalawat ti dalan. Politik man ang sorry. Siya ka ni Mario. Sige. Your sorry is accepted. Siyak ni Laika. Nabiit kami pailan kini Daddy dito yung probinsya. Naya nakakanda magkalak di Manila. Taga Baguio day di Mami. Sinursurwan dangat sa uiti Ilocano. So, matlagay dumirderosas ti pingping mo. Dahita ti may sa akin nasurun ko kanka. Ti panagparang mo kanya. Adon ti lalaki at tinumpak. Takasla sa bali ti panagkit-kita ta kanya. Sige, panawang ka pa, hilay ka. Naragsaka ka makamamukin ka. Kanulita. Sorry man. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nag-sorry ni Mario kanya. Sa, nakaaga yung marunan. Pinarayaw ko nagpailangan eh, misa. Kayo manggi ni Mario. At talaga na. Kuhapo. On. Laika, apayasan ka matamangan. Kwa, Daddy.
Kanya ka diti mapaspasamak kan ka. Ha? Awan, Daddy. Mangan kailatan. Ibagak matakan ni Daddy. Di pa nakamamok ni Mario. Saan ka kadiya mabisin? Kalpasan na makapanganta, agpasyar ta dito imol. Kan mapantanto iti igit ti baybayin ton na lang. Ha? Dahil talauna iti kayat ko, Daddy. Mabuybuyak iti Facebook. Anapintas, dagiti baybay dito probinsya. Bayam ta inton makawayaak. Pasyaran ta dagiti naduma-duma ag beach resort. Ado pala ang amin tinapatag nga si Kaswag. Sarong karak pa dagiti manalon inton dito. Sana na po ka ti panunod kang ilay ka. Napintas. Nakapudpo daw. Dumerderosas ti pingping na. Ura sinupladaan na. Magustuak dagiti mataan. Hey, nakasampad kagaya man, Maria. Kaninanang mo nga eh. Awan gayam. Saan ko ano sangpatan ni nanang datang? Napanmanin nakikaaroba. Ano ti oras, panaglulutam. Saan mo ka day nakita iti Teresina? Nag-tricycle lang namin datang. Asya kung tagluto iti pangrabyan tayo. Nakto sa pulan indon makaisagahan. Ay, saan mo na mapan sa pulan sa mga mo sa balit ipagipapanan na. Naungot mo nga ron ni nanang mo no masumram. Anos kayo nga ron. So, nas asidik tirik nakada kayo. Nakalanglawa kataltalunan, tilinabsan tayo, Daddy. Sa uray dito'y kabalbalayan. Nalawlaw iti kataltalunan. Panagtalon ti kang runa na pagbiyagan dagiti tao ditoy. Narigat nga ron ti panagbiagda, no kasta? At nakanumutan sumagmamano anak dal nga anak dagiti manalon. Ang trabaho iti Manila ti daduma, kan adamat na naka-abroad. Ngayon baga bigat yun, sir. Anya ka dito maipay ko kada kayo? Siyak ni Victorino. Dito ka diti balay ni Roberto. Dito yung agpaiso, sir. Dumanon kayo, ha? Ni Mario. Agyaman ak. Ngamin kalatan ni baga kayat ko makasarita. Siyak ti akin ko kadagiti daduma taltalunan ni tatang mo. Masugunak kasta ka man di? iti dito'y alalaki. Sige, sir. Kapampansinan. Wino, saan nga taamalasi? Marag sa kada kamakam mo kata kayaw, sir. Talaan nga makita kayaw. Siya kay may sa kalawaan ti taltalunan. Kadagiti kukwayaw. Dandali may siya nga tarya ti kalawan na. Nasuraw ka sa nga gasurasakaw ti ti maapit. Saan laki dia kapten ti pistay kinsa na mabagyaw. Madanon na dayta sa... Awagan naklatan ni ti Victorino, Roberto. Napanunot ko asikati kasarita. Tama ipatuldom lakit di dagiti talon ko. Numano sa inyo laki di sir. Na magamag kinday nagiti tambak. Nabayag nga mina na sana nagtudaw. Laimbag ata nakasapatos kayaw. Tapnosan kayo ang masiitan iti baim-baim. Laikay ha. Dita kalatan kotse. Saan kami ngagbayag? Nagbati gayang ni Mario itasidag ti nakaparadaan ti kotse. Simursurutak kini papa iti ubingak pay. Akakapadag iti tambak iti. Ininot mo nga bina na pinailot na. Kay sukanupay ti sa nga bataw ga marapan. Ano kasto ya panawain, ti mulas, asitaw iti igid di tambak. Datakkel gaya man dagiti pagay. Napupuskol dagiti gipida. Baring kumaawan ti dumti nga bagyo sa kakaisonasan nagrair ti pesketa. Ada tayo di tawa na tinungraw kan dinangaw lagi ti pagay.
Saan ko amaawatan dagita ako na matinongro? Masurun ka kadipay lang kanya, klay ka. Saan ka nabigbig kita eh? Ta, nakadumog kamit. Dahil talaki na pintas mo, tinakalasinak ka. Anya ti kayat masawa ni Tamari. Saan ka anay turod at inong paidi tadda tayo iti mo? Ngam ita. Ni, anya ti basol cooking ka. Ay ngam no dahi tati pakaragsaka magkat, di sige, tong paanak. Mabutan kan samat kanya kon. Ang angawon kalaan. Taga dito'y kagayam. Jak impagaro. At tatang mo gayam ti may sa katalunan ni Daddy. Naimbagta na yanos mo ti may diti na numuha lugar mi. Nasulinak, kan taltalon na ti makitkita. Kan panaka music mi ti uni dagiti bilit. Ngam, naulimak. Makapabang arte angin. Sana kasi di Manila nakapudpudot. Tultulungan ka din ni tatang mo ng talon. No, dadumalaan. Agadadalak noin. Makatawan na nagsardengak anagada. Gapo iti panagsakit ko, Mario. Kuna ni Daddy, adito nga ituloy ko tagpaimbag. Ha? Ada kayang sakit mo? Danda ni nagtin nag-alokemia ti sakit ko. Naimbaga na kon, Mario. Kuna ti doktor, makapasaya at kanyak ti presko nga angin. Ganda iti presko a prutas kan si daan. Kuna ni Daddy, adito'y kami pailaang hagdaan. Kan ituloy ko ti panagadal ko, inton sumaruno a semestre. Nakapanaw gaya man ti sangay limro pirto. Itaw lang agpaiso dagiti baknak. Saan da akinay at titimapok, tanarukop, ken nanumuda ito'y balay. Agdardaras ka no nga may tado ta si kasuan na andang. Pinapay tuldo na laang kanyak dagiti talon na. Baliwan lang to kano tagpasyar. Oray saan latan? Tapno saan na atagibas ito na tao? Nasing pa man ni Victorino. Saan na pa kaya nga waga kiti amo. Dito'y kanupay lang probinsya nga agnagday ti balasang na. Taas si kasuan na dagiti sa likwada. Kadwa na ka di ti balasang na itay. Wag, nagpintas. Saan mo nakita atasan adim sa agi ti kutsina? Kadwa gayam ni Victorino ti balasang da, kat simburot ka kang tatang mo, Wala nang, apay ka di? Napintas kan na po daw lakit day, ta di makuli di Manila di balasang na. Nakasaritam ka day? Kinapuno na. Saan nga ita ti damo pa nakakita kinilay ka? Namam mo kijemol. Ay, kahit naragsak ka nakakita manan kin ko ana. Ang mga nukurso na dam. Ninanang mo't. Baknang da. May kariak na tamot king kuha na saan mo ta? Naimbag kung ano saan ka mapalpaliw. Sang kadayaw ni tatang mo ti kinasingkwet mo. Ngaam na makakita ka itinapintas sa balasang kaslakan ni Catherine. Ay, Ninanang mo't. saan kumaday ta agaram ti igagaan mo? Basta po, makaturpos ka iti panag-adal mo. Katulog ak gaya. Ni Daddy, awagan na. Hello? Hello, Laika. Ado pa ti asikaswa ka? Mangrabi ikan tulatan. Saan na kun nga orayan? Naituyan ti kun kunak, Daddy. Naimbag iti at datayo di Manila. At dadagiti barkada kakadwak. Urayan parparbangon kami ngagpasyat. Gamday tamat ti nakaalaam iti sakit mo. Naimbag tulang inton makasublikan iti pagadalan. Taadon ton ti mabarkadam. Sige nga rodan, Daddy. Ni Mario kaya. Awan sama ti cellphone na. Malagip ko lang nga rod ni Drake. Nagtagulit. Apay ang mapanpanunot ko ni Mario. Tanda ni kaya mo na may ring pasiripar nga pitan ti rap tayo tatang inupagay. Kukayo ka didagi ado asin akong erik kaya takdang? Huwag na, barok.
Nasuro ka sa nga gasuta sa ako na dyan. Nay, nakil man nga rin tinapitan na. Amo ka din sa Victorino na nagpagapas kayon? Ni Timyong tinapan nang ipakamo. Ngam ti katulong dala ang tinangidanon kanakwada. Oray ta sa tayo ba't ako sitan? Huwag matkidi ah. Ay, dahil tilangan na o di pa nakakita nilay ka. Mabayinak pa tamang pa siya. Nandiya ka mo ti balayda. Yung apay nga ta, mailiwak yung kuhana. Eh, saan na kayo pa'y lanay ta? Tagmerinda kayo pa'y! Oras siya tatang, mabisinak mo tin. Pakimirinda ako nga. Naimbag tulangin doon makaadala kung nagtrabaho ako. Tamagatang kuntun ti kayat ko. Ay ta, ti kanayon nga iyo na unay may hininanang mo. Mawatak ba hininanang mo? Asino ka di magtisan nga agarapa ap alumong autibiyang na. Naimbag nga aldaw yun, nanaandang. Maragsakan na ka makam-amo kada kayo. Ay, kastabat. Naimbag nga oras mo. Imbag tadayanos mo ti Sibra kritinano mo abalay me. Nakurapay kami laang. Nakasilsilang ti dataryo. Naulimag. Kaduam sa didadem. Nakita kita iti kutsiyaw. Madamdamak, amapan kami dumanan kini Mario Ijay Talon. Napudot pa'y lang amin, nana. Diyo pa'y laimbilin kan ni Mario ang mapanayaban ni Ruperto. Abo na mat, kantibulo ka na pa nagbilang iniyarabaw ti Wigaday. Nay, hindi... Ubing kano pa ilang nakakita iti karayan, nanang. Yan barang nga da kano magatang da nga lamos, iti karayan da tatang. Asi daggayam ti karayan ni Jay. Sayang. Ta sa anak-anak kay tugot ti pagpalasak. Taagdigo sa kuma. Ha? Mapantangaro din ni Jay Mario. Ay, kat, agmirinda ta kumapaya. Itugot talangan ti meriendata. Agsarsarita ta, kabayatan ti panang buya ta iti karayan. O, sige nga. Dahil tuyen tinabayagan nga inararapaap ko, Mario. Agasam, tinasurok ang makatawan na nagsardengak ang nagadan. Madanagan na, nunatkit ng mayulo. Adun tinalipata. Kabalam da ita. Ada ibagak. Ah? Saan ka kumaamasasain? Awan tayo ang cellphone mo. Nakurapay kami lang. No, dahil tayo masapol ko to cellphone with no laptop para ti panagadal ko. Makiususara kada kiti kaadalak. Ngayar ramidak mo ti assignment kan project da. Apag iso ti pampananotak. Siyak ti mangi pamuspusan tapno ada cellphone mo. Ha? Nalakalaan nga awagan ka, no kasapulan ka. Aniya? Nabayagan nga gamam mo ta. Saan ka pa'y gayam anak ka pa siya, iti balay. Agyaman naglaunay kan ka, Mario. Naglaing ka. Bayan, tailibre kan to inton agpasyar tay Jemon. Ibagak to kini daddy, nga awisan da ka dito'y balay amangan. Gan, anya ko matipagbainam. Sige nga, Rodan. Bye. Iha. Oh, kumusta ti panagsublim ijay pagadalan? Ado ka din, tigagayam mo? Adamat sumagmamano. Ngam ad-adaan ni Mario ti kasarsarita. Marigatan iti panagsublik nga gadal. Kat agpat-patulong nga kankwana. Laika, amangan no sa bali ti pagtungpalan ti kinasingad mo kini Mario. Laglagi pa, saan tayo nga agpapada iti kasasaad ti panagbiag? Kat amangan no agbabawi kang... Yak naman na kasi ti pagtungpalan ti panagamam mo tayo di ka. Malagip mo pa'y lang ata. Day di panangibagak atong paan ka. Kinapudno na. Saan nakasuplada? Kunjak pa'y napadasan ti timong pa. Yak paspalan ti kinaragsak ko. Uray na numuak. Kan sanak ko may karingin ka.
Saan ko maaday tati panunutan, Mario? Ay, ayat ang kaunay. Laika, mabalin ka di nga arakupan, kan agkang ka. Sige. Apagbiit lang, ha? Nagsamitan ti pipik ni Laika. Kastigayam ti barit na. Nagparapay ti angas na kanan. Nay, nagdarood ka na ti mata. Kaslag todo. Mabutang na kiti guruod kan kimat, Mario. Anak ko pa na kiti na irod. Aday todo na. Sus, mabasa talakit di dito eh. Kasano nga ron dito yan? Nataltal ka dito kotsem. Mabasa ta dito eh. Sarakusukan talangan ti todo. Agkimkimat kan agurguruod pa ilang kabayatan ti panagtudo na. Mabutang nga kiti kimat kan guruod. Saan ka madanagan? Dakdakes nagtalinad ta di tirwar. Nataltal ka dito kotsem. Saan ka kumarumukrok at piti panangarakok mo kanya ka, Mario? Awen. Ala, mabandakit din. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dandanin may nga oras nga tugtudaw. Di ba ila sumarde? Ay, ang dapat pimig sa tibayakaba. Dapat, ang nip-nip-nip sa ka talaga. Tuperto, may kaman dito. Malaming ka nga tanandag. Kundo di na kahit tirumwar iti kwartulay. Tamabuting iti kimat ng guro. Yung gayang, awampay ni Mariam. Ibig matudwang matang nagawin. Hila. Handang, Ay nakabutbutang dagitikim at kang guroon. Awan kanipay tay barom. senpay nga raw na simbang tay. Ay, Jesus apo. Anya nga min ayat tirimora na pailahan kat Sabado nga ron ita. Di na imbagano niya't aramida na dyan na panan na. Timbaga na itay, kit mapani ti may sa balay ti kadalan da. Dala patag ni baga na. Laika, pakawanin ako ma. Santro magneto eh. Na mapasama ka data. Sa anak nga babawi. Anang ipait ibagikan ka, Mario. Nakanagragsakak. Ay ayat ang kaunay, Mario. Dahil hindi ka pintasan ang pasama kitibiyak ko. Agawid ka. Kasi mariklik nagpailaan tinaparang arakot ni Mario. Pinugaw na ti panagbutang ko. Agpada kami anabara, ti panagin nagot mi. Nayagos tirig nami. Kat napasama, ti saan ko maarumba. Donan, simpangkot ka din ni Laika. Simbangpot ni Daddy. Nagbaglakit din. Taumon unaak ang nakasangpat dito'y balay. Anya nga tati aramidan na. Numaamuan natin napasamak. Mikan ni Mario. Laika! Daddy! Adak dito'y kwartok! Masaduta ka bumangon! Naglamin! Itay pailasig sa gaanda ka kang tatang mo. Apay ang nasipgutan kasi bagpay, napanab. Impakada kinitatang ita eh. Gada na pati nga ramidig ti balay ti may sa akadalak. Inuray ko lang ang nagsabing titudo na nang. Apay nga ron nabasbasa ka. Eh ko, nagarbis pa ilang namin ita eh. Awagan ka kung maidirabi eh. Kumusta ako ma? No nakaawid ka matlan, anasaya at ijay balayo. Dimdeng matirig ni Daddy. Kan nakaturo ka ta, naglaming namin. Nagsadang ang titudo, hindi makasangpuita ka di balay mi. Saan na ka kagaya nagdamagan? No apay narabian ka?
Ako nagdamag ni nanang. Imbaga, tatan, napanak ti balay ti may sa ka eskwela, isti pakada. Nagulbot ka gayam ka dagiti dadakkel mo. Saan na ka di pa'y nga mo nga gayan ayatan? Saan pa eh? Saan lalaki di mamati nga kay naetan? Bak nang kayo. Kaya sino ako anapanglaw, ang maikariking ka. Si Kanti nakita ka kapintasan, Laika. Sika lamlamyungan na. Puno mat, napanglaw ka pa eh. Amangan noon niya ti pampanunuta. Sumurot kan to kanyak hindi pa rin labi eh. Ha? Anya? Ay, Lapigusan ka na. Sa bahaling san talaga ti pampanunuta. ako amangan man niya tiba ko ni Dadim. Kaskan ka. Jak pa'y nakasagana ama-amo ni daddy nobyo ka. Yung nalakalaan nga irasunan ti yaay mo iti balay. Ah? Ipambar ko, atultulungan na kiti panagadal ko. Pudnumat, ngayar aramida na kiti assignment ko no daduma. Laika. Anya ayat ipagsin na ayam. Um, Awan ko matipagduha-duha am kanya, Mario. Oray asino ka pa'y. Ay ayatan ka na umay. Inawis ko ni Mario amang rabi dito balay. Tanay bagla nga makapagsubadak iti panang tutulong na kanya. Kadag iti homework ko, daddy. At napagimbagan ang nagkaadalan kayo. Oh, Mario, mangan kalat na iho. Saan ang nagbabayin? ay sir. Ang damok ti makipangan iti sa balay abalay. No, adalang pakaawi sa kapaskan. Ipagpabalay mo latan. Ay, saan ak matakas ka dagiti daduma ang mata pobre? Ay, madlaw ko nga ron ti kinaing bagyo, sir. Tata Victorino ko namlatan. Sige, ituloy yun at atimangan, ha? Kat adaram iti kiti kwarto ka. Alagip ko nga dagaya mawagkak. Excuse me. Sige, sir. Saan ka nga mabainitan? Pinanawan na ta ni daddy. Mabalintan, tagsinupo. Uy, sus, sutilin nakmat. Pilya ka mat gayam. Kunang nga itong hanggang angawak. Ipaypay suta. Kasla agasawatan. Adwa talaan. Anya? Apay akas sa tipanang kitam kanya. Apay, nukas pangarigan. Mayat ka ang kasawatan. Nagseryoso ka matan. Ubing tapay iti day taabanag. Mangantakit din. Ibagak to iti driver ni daddy na itulnog na kay J. Balayo. Dahil tatirinanta ka, Roberto. Ragupan kayo kumaamin agatalunak tapno. Ipakaamok ka na kayo dahil ito yabanag. Ngam inkadeng ko asikalatan ti kasaritak. Napanunot ko maawanan kayo iti talunan. No umanugutak ang mangilako kadag iti talon ko. dapat hindi isang kabasay tatal-talunay. Among Victoriana, Yung nalawat italon niya, suksukayag. Iso asaan kon nga ilako. Ha? Ay na. Hindi malaklaw na, sir. Kakayat nga agsakit tinakam niyo kanyak. Saan nagkasapulan nga ilakok ti talon ko? Taan na negosyo. Agmamayo ako manin ang bigat na. Kasto'y manin tinariknak, hindi kalma. Masadutak la kumaabumangon. Pauray jak sumrak iti pagadanan. Kasla, jak maibtura na jak makita ni Mario. Nasurugaya man ado alawas. Manipod ininailawan kami. Saan? Jak may kayat ti agsikog ka. Kudak pa no saan nga ila ako ni Victorino nagiti talon da.
Apay nga ron, dagiti dualugan na limbabas. Apay ka na, dagiti ando alugan. Kwa, Duda di ka nun sabot tayo lugan dagiti gubatang iti talaw. Kibuyog ka no, pa'y dagiti buyot da. Na mga no sa balit ang lakwit daga. Awan ti buyot ni Victorino. pudno timbagan ni tatang nanang. Awan buyot ti ama ni Laika. Day, kasanod pa nakasiguradong iti day ka, Mariaw. Kwa, napaanak ko namin siya ni Gibalayda. Inawis na ka na nga ni Jay. Tatultulungak ngamin ni Laika nga gramid kadagiti homework mo. Nakakapkapsutok launa yan. Dagdanin sa rin mo amit kininan ko. Anya nga tati kaya ta sa unday to'y amarikrik na. Laika, anya ti mapaspasamak kan ka ha? Ha? Ni tati? O, kas na una yung alingat mo. Kan aglos-lusyaw ka pa yan. Maditi rusok ko dadi. Adan sa naipaunag ko amay kontra iti tiyan ko. Wano, agdadagsan ka. Anya? Kasanong marudan na ito eh. Sigurado kay ti Dayta, Laika. Nagulbudak ka ni dati. Kanimpatan ko asana kang dadagsan. Ngamin limit ko nagpakita kiti doktor. Talagang ang dadagsan No santa kumaanay lawan iti. Awan ko maday ti aparikot ta. Imbagak idikan ka. Ngawan ti pa nagbabawit, Mario. Kaputay ayatin ka. Dakla parikot na ito eh. Saan ba't nga mo dagiti naganak kanya? Nga danubyak. Makigtot dalakit din ipudnok. Nga na si Kugak. Saan ko kumamat akayat yag si Kung? Sa anak pa yan nakasagana. Sa anak ka nakapagulbot kini daddy. Nga agnobyo ta. Kat sikat yamat si Kung ko. Kagura naklakit din ni dadim. Ang mga ano niya tiramidin na kanya. At pabasulin na kaginundawayan ka. Saan nakaginundawayan? Tanagayatan taadwa da ito'y Mario. Ni daddy. Ha? Nalimot laki diya sinurot na. Saan po ang nasiputan? Nakasaysaya atak iti pamilyam sa kastoy ti insubad mo, Mario. Pakawanan ako ma, Sir Victorino. Pangasiyo, daddy. Saan niyo pumadang ni Mario? Ay, ataklaunay. Kaya't ko akasarita na gitidadakkel mo, Mario. Saan ako nga agpalpalikaw kada kayo nga agasawa? Masikog nilay ka. Kat masapol nga itakder ni Mario ti dayaw na. Aya, Ay, nakigtot kami ti Dayta ngayong bagayaw, Sir Victorino. Di miyambaw, nga tagayam kayan ayat ni Maria. Kaya mo yung kasla na kasingsing patlaunay ni Mario. Saan na sinulisog ni Laika no dahi ti atapyo? Eh, sir, saan may ang mapanunot Dayta? Mabain kami. Nanumu kami laing. Dahi taro ti pagkasiddaawak ni Laika. No apay ni Mario pa'y tinakita na. ay, nay, nasakit kayong agsaaw, sir. Andang, saan ka kumana sa bumbat? Ay, anya nga ron tinasayat ang maramid siya. No, anya tinamnaman nyo nasayat. Si tutudyo kaming agtungpal. Diyak kaya't ama ibabain ti anak ko. Kat masapol nga itakder ni Mario ti dayaw ti balasang ko. Diyak kaya't nga aganak abalasang nilay ka. Kat uray nga tamat na kayo. Di yu kaya't ama itao abastardo ti apo kayo. Ay, awanan kay tiba. Hindi. Pakawanan ako ma, Ay. nanang. Ay, una yakin na derrap maun. No, saan ka kumada derrap mo no solisok. Ay, binalagan kayo din gamanya tinaramid mo. Ay, tag nilay ka nanang. Na, San may anas palang tirik nami. ay, unay kayo na. Unay ikaw na Nanang, yaman. nanang. Ayaw na Nanang. nang yaw. Sabi babayin ka. Lagi nila. Ipatamon ni Maria. Ay, na.
Ay, nang namnamak lakit din yung pinaay nak Mario. Isalaksin ka ganak. Akawanin na ko, madadi. Agin inayat kami unay ka ni Mario. Kat nadarang kami iti sulisog. Dalpasan na nanadaal ti tayo mo iya. Saan ka matanaga? Saan ka kagura? Tilaang maaramidan tayo. Masapul nga ikasar na ka ni Mario. Ngam dati, Pinangtaak ni Roberto nga ikatag akatalunan no di nakaikasar ni Mario. dangganda ko, madadi. Sa anak pa yan nakasagana makiasawa. No kuma pinanunot yung daytay de. Nasakit tinakam ni Andang nga agasawa ni Mario adi nakapagturpos iti panagkataon. Ay, ayat kunay ni Mario, dati. Ngam saan kami kumapay ng kasar. Kaya't mo kaldi ti maibabain like ka. Tiyak ipalubos na ita. Malaksid no iparagrag mo ti sikog mo. Idarom ko ni Mario. Pagparangan ta aginuntawayan na ka. Saan, dadi? Kaasiman ni Mario. Ay, ayatag ni Mario. Katyak kaya't ababalod. Ipabalod ko no agkadkad nga ikasar na ka. Sige, dadi. Agkasar kami kini Mario. Ay, ayatag ni Mario. Diyak kabalan ang mapukaw kanya. Ay, saan ka ang maawatan iya? Sa balya talagang di panunot yo nga agtutubo. Kaslaawan anyaman na kada kayo, iti kayat yo nga aramidan. Paay kasarak nga ruteng kini Mario, dadi. Diyak mat kaya't di may babayit. Agasam, tagpas ngayak ngawan asawak. Ang kasanon, marit nakasanak pa yan ang kasakana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, oray nakatalikod ka kanya kakumitkita iti tawandang. Amaw, amlidam dagiti matam. Rumartan dito kwartaw. Kababayin kini Victorino nga gururay ti salas. Ay, tapdoan niya pala. Tapno mapagsasaritaan kano anay bag ti panagkasar da Mario kinlay ka. Ay, tiyawanan bain nga anak mo. Ayan na gabin. Nagsaruno da dimteng kini Victorino. Mapan kano iti balay da Victorino. Nagsublit ay napasungadan na tilugan ni Victorino. Ay, makagkura kita anak mo. Dinadal na tarapaap ko para kan kuana. Kasano pa itano ang kasaran? Ad-ada na may lumlum tayo ti kinakurapay. Ibis ko ba kay nung aw na tanto? Awan ti mabalinta bakay. Agpadadakin nila ika na ilawan. Narasok kami nitan nagitag tutubaw. Lala, punasin mong talwam. Kadayon ka magbagat, anak mo. Tamo ka narokop, iti sulisong. Hinliklik ko kani Catherine. Ay la. Nakaumayak dito'y walayo tapno mapagtulagan na naimbag ti kasar dagiti anak tayo. Ulay tsak na isuro ni Laika. Ulay na tayo latan ti agsasarita. Ay, saan ko maibaeng ti kinakurapay may Victorino? Saan kami ang nakasagana iti dito ang anak? Ikwa, Maawatan kayo. Nakasagana ka tumulong nga gastos, Roberto. No pa'y nasapa unay apan nakiasawa ni Laika. Gaputa kakaiso ng anak ko. Ken babae pa'y kaya't ko anagarbo ti kasarda. Sir, I say, Daddy, Ala, tinapatag makapagkasanda ko ba?
Napagnaw kami laag kat awan mabalin mi pagkarit. Awan ti panggap ko amang tagibasit kada kayo. No manugot kayo. Sa akon ti makaammo ti amin. Idiimbay ni Daddy balay mi. Tinasarita na. At tulungan natin ka amang isagana kadag ti masapol iti panagkasarta. Kasla, nakabibit iti pasama kanya. No lagi punta, no kasano ang nagamamuta. Kasladyak pa'y lang namnamahan na may kariyakin ka. Napintas ka, kanbak nang kayo. Sika nga min, no apay asaan ka anak atagpon. Gaputay ayating kalay ka. Ay ating kamat. Ngam amang ano intong tagkalan ti tiyang ko kat saan nakton akay kaya. Amang ano sumapol kanto niti sa bali. Awan sa bali nga yatag, no di si kalaan. Ikarik day ta. Nagmalmalim kayo kano nakapupog diti kwartuyo, nanang. San kayo kanong paanangal daw? Uwan, Ah, apay ang nagawid ka pailag. agin inom kayo iti ara. Awan bibiyag mo, bawatab. Gapo iti panagpaay mo, iti arapaap, bikin tatag mo ang makalungaw tayo. Laksigan ka ng anak. Nanang, amo kadakal tinagbasula kada kayo. Iti panangasawak, adyak pa'y nakaturpos. Awanan ka, iti utang na ibaganakam. Nasulisog ka lang din na oras. Awan sirbi a pinagadal na ka, Baryo. Nagsaysayang kami iti kwarta. Ulita, pakawandak ko ma. Kaputa mo, manabaknang ti pa kay kamagam. Saan na kami na pinampanunot, anadakal mo ako markaramot iti rigat, ang ingat-ingana. Nanang, sumardeng kay kuman. Apay ang pagsardingan na ka. Sige, aguma kayo mang tong pakanyak. Tapno may papasyo tiguray kanyak. Tiyamoyo? San ama dudog tiriknak? Pumanaw kan, Mario. Sakbay nga agsipgat, ti panagkita ka. Impilang ka na nalpasan na natay. Panaw! Ayan! Marding ka kuman! Kapapain ka dagiti karuba! Awan bibiyag nagiti karupa. Anya pa natin aramidam si ka, Mario. Pumanaw ka! Mario, mapan ka niti kwartam. Ngumsan ka nga agpadlaw kininanang mo. Siya kung timakaamukin ko, ana. Ala, mapan kan! Aging gaita, saan pa yan nagmamauti kinaragsak ko, Mario? Ay ayat ang kalaunay. Kasta, Ahmad. Pumuna arabi mi kinilay ka. Gamdag iti tadakkel ko ti simalsal din iti panonor ko. Kunak no, sanardar ayan ni nanang ti kasarmi. Mario, malaminak. Mabitla. Ikapkapsot ko tirkon. Napigsa ko na eh. Saanan? Arakupan naklaangan. Makaanayan tinabarang arakok mo. Kanti nabiskid abagin amang iti pan nakailibukat ka. Ay ayat ang kalaunay, Mario. Kasta, Ahmad. Santo nga mahumahu ti panakat. Naimbaga bigat yo, Daddy. Kastamot king ka, Mario. Ket nilay ka, riniing mo kuman, taagigiddan tayo amamikat. Masapaak pa mapan mangupisina, taado tinaskan nga sa kaswag. Rining ko itay. Agar-arang ang matlaan. Nuwanak na pa. Naruwam ngamin nga agreeng no kayat na. Iso apasaray malada o sumrag iti pagadalan. Masaludsod ko man, Mario. Anya itan ti plano. Dahil tati, kahit ko mga ibaga, gawat agasawa kaming kinilay ka. Kapilitan nga sarde nga kangagadal. Ang mga nadabakante yung opisina yo. Kasto iti aramidan ta. Uraya mamakariing nilay ka sa umay kanto yung opisina. Nabit kayo pa'y ngagasawa iti anak ko. Ket amangan no saan na amaawatan, no saan ka ngagpakadaging kwarta.
Mayamit tayo dito yan nasubok mo. Imbes at tulungan na kititalaw. Binigbigat mo kindain tinaginom iti Teresena. Nayawid ka lang arudan, agin inom ka pa'y langit arak, teraramidam. Apay nga binabibiyagan dak. Didak mandiram-raman no saan mo na mawayas ti ang talon. Sumardeng ka ngagtalon. Magsarde nga ngagtalon. Kasanaw ti pagbiyagan ta. Tiyak problema na itan. Ingkay bagay tinalay nga anak mo. Ay, aging ka ka diita. Saan mo pa'y amaaklon, andang? Saan punto ama aklaw? Nasakit laon ay tinakap ko. Andang, sardeng mo taginom. Mudto day tabuti ti arak tay duling ka. Padasang maalangan kanyak tayo perak ko di tarupa ba. Sige! Ah, Oray at na bang aran, kalpasan na nakadigusak. Bigbikat manan ngagmamayuak. Kaslamukot na sino ti mawawag. Ni Milet ngagpaiso. Ah. Hello, Milet? Sige, agpala sa klabiin. Wan, saan ka mabayag? Ad da amay bayagak, no tungtungan nak. Sige. Anya ti nabara mariknak. Dara! Saan? Tatang, oh, ne, si Kagaya Maria. apa na niyo? Ay, talaga nga, asinsado ka na. Nakakutsi ka. Kutsi daddy. Tatang, ngam, makunkonsensya. Amo kadakal tinagbasulak. May liwak kada kayo. Oray linaksid na ko ni nanang. Dahil dati parikot ka. Sa pulag ni nanang mo. No sa dino man ang tinaturturong na. Nairaman ang nabalod, idilawas na. Ta, natiliwan da, nagtutong itda. Sa nabarbartik da bay. Ay, Ah, ni daddy. Mabit lang tatang. Hello, daddy? Mario, sa tino ka nitiayan mo? Imawag ti katulong. Agden nervyosa nang ipantabag. Anak patanak ano nilay ka, Mario? Anya? Ano kasta? Daddy tan ospital. Umaya ko, daddy. Tatang, pasensya kayo na. ay, Nagpadara ka nun nilay ka. Awanin tenak na Mario. Pagkawanin ako ma. Saan ko matarantama ni sanak? Kadigdigos ko itinadlaw ko ang nagpadara. Saan ka na nagsakit? Nakapsot ka pa ilan. Kahit mga nonya pa ti mapasamak managing ka. Amok mat, asan mo ang nagaytan ti amin? Nagananagak man. Ngam napay na nagrag ti si Kuko. Iha, nalabit kit saan nanay kari ngagbiag. Nagsayang dati. Umuna nga anak ni tayo dyan. Amang ato pagpabasulan ng ni Mario. Iha, saan ko ma? Atila, song-song ra kiti panunod mo. Daro pa ilang da dyan. Ngam narignat. Nga anta nagpitpiti ka puso na dati. Maturog ka na. Kasapulan nga ginanaka. Tapdo mapasublim tinan anay apigsan. Madong nga daw tinapalabas, manipod imay dyan nalay nga anak mo. Ngam saan pa yan nagsublay. imit la maulit ngagpaison ti sa sarungkar na. Tapno maamuan mo niya ti napasamak kinilay ka iti panagpadara na. Imay na lang ata yung pangasanga na kutsina. Ti awanan bayin. Ah, Kalpasan ti pa nagpayin na kadata, may turod na pailang ti agparag. ha, ada nagbusi na ba kayo?
Ang mga nuti anak ta daydayan. Anak mo lang, dayday. Ah, Dalpasa dalinak 5. Awan anak ko. Ay bilang kon anatay. ay, agsidugar ka kumamit amang ibagay ti daytandang. Awan tinaganak ang makabail, amang laksay idanak na. Amakulkulaban na ti panurot mo. Kapiti sakit kinakam. Kita, anak mo. Ay, Pakdang atalagan. Takasapulan pa yun nga dabag sabat kan kuana. pasensya ka yun. Noy talang man na makasarong karak tatang. Aging kay ta. Yak pa lang niliw-liwag isakit tinakam ko. Iti pa nakaragdag ti sikog nilay ka. Ay, kastalat ibiyag anak. Nalabit nga dagapuna. Ubing kayo pa'y Mike. Saan kayo pa'y nga ta nakasaganang agbalay na naganak? Ni nanang tatang. Kasarsaritak pa'y mutlay tay. Napan ko kinita iti kwarto, iti kusina. Mabaw Mike. Naglibas laki diya. Nagnay iti likod. Saan na kami na kahit na makita? Saan pa yan nagmaumaw tigura na kanya? Paglunita hindi panahon amin na sugat. Nood na panahon mo anak ka. Sumarong karkalat na dito balay ha. Kay, kumusta kayo gaya mga gasawa? Saan pa yan nakailiw-liwag nilay ka? Pagpabasulin na tibagina. Iti pan nakaragdag ti sikong. Mario, agtalo a bulanan nga agtrab-trabaho ka dito'y kumpanya. Pinalpalabas ko lang dagiti bindot mo. Impagpagapok nga anak ka, ken ammo nagpada kayo kinilay ka asaan pa'y anak kailiw-liwag. Daddy, Napabaynanak kini Mr. Lorenzana. Nagadugaya mabindot ti pinaaramid ko king ka a project proposal. Bindot ko. Tadyak kinitan tadamat inted ko asurut. sorry. Ato reklangan, Daddy. Nakikontrata ni Mr. Lorenzana iti sa bali a kumpanya. Mas dawak. Nakapag-college ka man. Ngam kasla aging kay ti talon ti utak mo. Apay ng turon na ka. Saan ka kadi ang mahiliw kanya? Kita man lang ang naglinaylo ta. Uwan, nga madanad lang ko ang nagbaliwan. Saan nakas ti kinalailong kanya? Jakon marik na ti barat ti arakop mo. Anya? Kan may sa. Jakon kayat ti agsikog man. Agsiksigarilyo ka? Kaano pa'y anasumok mo tagbisyo? Apay ng turon na. Saan ka kadi ang mahiliw kanya? Kita man lang ang naglinaylo ta. Uwan, nga madanad lang ko ang nagbaliwan. Saanan akas ti kinalailong kanya? Jakon marik na ti barat ti arakop mo. Kan may sa. Jakon kayat ti agsikog manen, Mario. Agsiksigarilyo ka? Kaano pa'y nasumok mo tagbisyo? Saan ka nagsaludsod? Bye-bye anak latan. Sana mabali na baybayan ka. Asawa nak. Siyak ti madaksan kinibapam. No dakas ti ibunga ti panagbisyo. Apay ang sumok mo tagbisyo? Awan ti sumbat kadagiti saludsod mo, Mario. Adda ka di pa kay naikan? Ipan nakaragdag ti sikog mo? Saan mo nga ipalagip dayta? Pangasim. Saan mo kumangingaro ti boses mo? Amang ano manggagdidadi. At pag-arupon ng kakapapada. Saan mo nga ipalagip ti pan nakaragrag ti sikog ko? Takinapod nun ha. Diyak kumapay la kayat ngagkasarta idi. Anya? Saan ko apagbabaw yan tinapasamak ka data? Gaputay ay ating kaunay. Ngam sahanak pa'y anak kasagana. Ngam kaputay baga ni Dani. Ano diyak kayat ti magkasarkan ka?
Pagparagrag na kano ti sikog ko. Kan idarom na ka. Laika, Pagparangan na kano aginon daw ayan na ka. Diyan kaya tamabalad ka. Isa abay-bayan naglaang iti kayat ko nga araminan. Kan saan nak nga ipulpulong kan ni Daddy. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyabot tanda ito itinimplam akapek Ruperto. Nakapapait. Andang, apa yung barsak mo titasa? Kaya't mo garaw, nga ipirak ko tauray masinit talupam, ha? Ay, kalpaka ko malaing. Ang mga no pagarupan dagiti karuba nga apat Kababain. Jak inasukaran ti kapem tapno mausawan ka. Nabartek ka man gaminan ni Darabi. Nalpasan anay babainta. Ambisyosa ta kano, ang nagpaadal. Ngam nakiasawa kano, tawa ng bayin aputot mo, adi nakaturpos. Naging ka dita. Kisan mo pa ang iliwliwag na itabanag. Santa na pagsaritaan data. Nagburiklaan ti darak. Inaay na ta ti anak mo. Sila! Natinlag dagiti pinggan. Kinabuong dagiti manlukong. Ay, sus! Awanan. Ha! Andang! Ano tinapasabak mo? Nanda ni akbat langan ang makapagan. Saan pa erin mo ni Laika iti kwarto na? nay mas pailang titurog na, Daddy. Kanayo na saan ta ang makagiddan amang rabii ti asawam. Nya kaditi mapaspasama kada kayo. Ang anya nga dati pagkaki ni Daddy. Mario, apay asaan ka ang makasaw? Amangan no adda kaguranak. No jaki baga adagos kada kayo. Nasumok nila kay tagbisyo. Anya? Kinasaritak. Ngam kinunana asan ko abiyangan. Ken impalagip na ano saan kuma anasyan kanya. Tempang tayo ka no apabalod dak. No saan ko ngikasar. Ken saan ang makikasar kanya. Apa anak lakit di. Gapiti pa nagpulong ko kada kayo. Ay, anya lakit din tinaturturog ni Laika na ya. Ala, bayam takasarita ka na imbang. Nalabit adi na pa'y niliwliwag di pa nakaragdag ti sikog na. Naglala ako. Katimbaga na adi ako ni palagip day takin kwa. Agday! Ustag! Andang! Apa na tinungpanak? Kat nagutot! Nagpudot na itala makarang indap-dapal mo itirupak! Tapno nga ron, saan nga agdugol ti rupam? Basol mo, titatakder mo itay. Iso anay dugmam ti rupam. Dita, limitin pa iti babayin ti kaligid na matam. Basog ni Mario dagito'y ama paspasamak kanya. Puor ti kararwak na iti alalaki! Pinilig da ito'y a resort a pagsaritaan ta iha. Tana ulimag. Ken awan ti makasinga kadata. Amom, ado ti trabaho kay opisina. Nga napatpatag ang makasaritan. Kasla mapugtuak ti kayat yung ibaga kanyak, Daddy. Kinasaritak lang arudan ni Mario. Nagipulong paila ang kanyayo. Nabalod ko ma. Nujak imanugot ang nakikasarkan ko na idi. Iha, apay mata nakastoy ti nagtungpalam. Daddy, Inyag ka dito Ilocos tapno maiyadayo ka kadag iti barkada. Naglagi pam at asawa mon. Saan mo kadi ang mapanunot apakadadaalam kan pakaisag makam ti bunga dagiti aramitan. no day tamat lang ti bagayo kanyak, Daddy.
Agawid tayo. Ada ka din ni Mario di opisina. Saan ko agamdam ti mangriribo kay opisina? Tanay, kapapay. Mangibabainak pa ikit din dati. E di naragrag ti si Kuko. Ila ko mga ron na igidtanan ang natayak. Bueno, binaybay andak lang kuman idi nagsakitak. No, apay nga imay tayo ngamin dito probinsya. Saan kami kumaanagam-am mo kini Mario? Iha, laglagi pem. At daga po amin ang napasama. Di ka madanagan. No kayat mo, kasarita ni Mario. Sige, urayam ang makasangpat ikibalay ito nabi. Awan ka din di sa baling nga ibagayo kanyak, Daddy. Nagtutulag kayo manan kadagiti kabarkadam. Saan kaan ang makipagkita kadakwada, iha? Lita ka yun. Pimanawan ni Laika. Di naksan ading dinggin dati anak ko. Laika! Urayan nak! Mabain yan, Dang. Makita dati na donor arupa na. Iso asana rin mo. Nagmalmalang managpupo kiti kwarto mi. Kit aging gayda. San pa yari mo? Nangig ka ang nagsasaibag. Nasakit lao na itinakam na. Maawatak mo itiday. Nanyalaki nga minan na narukop ni Mariaw nga anak may. Saan na ang nadairan tirik na na. Kit nagasawa asa na nakaturpaws. Nimbaglaing ay tabak nang tinakaikamangan na. Tadi ko mapadang agrigrigat ita. Unag krakramot itidaga. Ibatanak! Saan nakmarakupan? Amok no apay naglalailo ka kanyak, Mario. Among nga dabasol mo kanyak. Laika. Sumardeng ka. Takayatan tagsikog. Anya? Sa anak pa'y anak kasagana, nga agbalin nga ina. Anya tinagsaritaan ta idirabi. Apay nga impulong nak kini Daddy. Nuilimod ko lataking ko na, nararamidam. Amangan no siya ti pabasulan na. No jak ibaga dagos king ko na. Mga no agsubang kayo manan nga gasawa. Nagkariya kini Mario, akasarita ta ka. Daddy, problema mi nga kasawa dayto. Ngem iha, pagribangak nga amang bagbaga kada kayo nga gasawa. Saan amaklon ti konsensyak no adda ti dakes a pagtungpalam iti pan nakaibarkadam. Masyanak ti kailangan ni Nanang amat maturog iti kwarto yu tatang. Anya tinapasama kiti ropa na. Apa yan? Pinagtumarakaw ni ti Agas. Kalpasan na napilit ko anangan. Yung basilat tamay ti impawnyag na. Natuli di tayo bigat iti tatakder na. Saan pa yan nausawan? Basol ko ti amin tatang. Nasukirak na anak. No sa anak ko ma, ang nasulisok. Saan mo asaway na nasulisog ka? Anak ko. Ay, boy. Kumusta kayo gaya mo ni ti asawa? Ada problema, tatang. Ay, nanak ko. Gagangay lang. Tagasawa, tagasta. Kay, Tatang, anya ti plano mi tabarok. Baknang ni Victorino. Ngam saan kalata kumana mang namnamakan ko ana. Kaya mo nga taday ti alalaki kat maturo kak iti simbrak iti kwarta. Napuskol ti panagrup-rupa na. At dapay laturid na ang agparag. Andang, uray kagurguran. Saan na maimturan? Ti saan na pa nakakita kayong kangay nana? Naimbag pa iti anak mo. Ang trabaho iti nalamiis nga opisina. Makan na amin akayat na. Saan akas kadata? Manipod iti aging gaita.
Rigrigat lata. Kaya tulad ka paglungawan mo dati palagbiag tabakay. Saan ka kaya mawalan ni tinamnama? Ang konsensya. Ngayon niya di mapalin ko. Ngam husto ni nanang. Kaya rigak ti subpal ti saba. Ang masapol nga biyag iti nalaylayang adiso iti umnok a panawan. Mario, Ah, kumusta kayon kinilay ka? Saan kayo kadimot lang ang nagsubang agasawa? saan dadi? Si Murot kadag iti barkada na. Ngam nagpasyar dan sa itimul. Kahit dagiti dadakkel mo, kumusta na? Sinarong karakiday di kalman. Itatang lang din ang kasarita. Nasakit pa lang tinakam ni nanang kanya. Saan mo ang mababalaw ni nanang mo? Pinaay mo ida. Kat sika, ti pangnamnamaan da, ang mailong out mo ida. Asino ka di ti tao, adi agtarigagay nga agnamay. Saan kumapay arumbeng, nag-asawa kayo kinilay ka. Tinadal ko ti masakbayan nilay ka. Pinaay ko dagiti dadakkel ko. Ingem, Kang runaan kininanang. dalita. Saanan ama ipapawi pa iti amin. Iso nga da kumak kahit ko akid daon kada kayo dati. Ang mga numabalin kong ituloy ti panagadal ko. Parang maator ko pa iti bidot ko. Kan magasak ti sakit din na. Nabayagan ng ilaklako da kanyak daytoy a resort. Mabalin pa ya papintasan. Nung magatang ko daytoy, ket plano ti agpatakder iti rest house ditoy. Napinta sa lugar, daddy. Ditoy ti nangawisak kinlay ka, iti kinasaritan. Ni, andamot sangsangwin yung arak, daddy. Sa kanadakas, no, sagpaminsan lang, Mario. Inawis ka ditoy tapno pagsaritaan ta naimbag ti kinid daw mo kanya. Naimbag ta napanunot mo ti mangituloy iti panagkadal mo. Napanunot ko. Asan na nasaya tamang namnamaklatan ka na kayo? Nang runa, kit sana ka nakaturpos. Ken para kadag iti dadakkel mo. Kininarang mo, saan ka di? Daddy. Sana ka narigat akasal sarita, iho. Mabalin mo nga ipamaysa ti panagkadal mo. Ngem kayat ko, atwa kayo kinilay ka nga agtuloy ka akadal. Nagaasaan ka na anak katagpulan niya. Kunak lang arudan at jakon kayat tagsikog. Mailiwag lang ko na yun kang kalay ka. Gusto na. Jakon kayat nga ulitan pa. Kinasarita kami ni daddy ite malam. Pinatgan na tikid daw ko. Ngam masapul ka no adwata mangituloy iti panagatal ta. Jak kayat. Ngam, apay, Basta. Manjakon. nusan kang manugod. Ang mga nusan mo takay ni daddy asakla ang tagtuloy nga agadal. Awan, pibiyang ko. Sige, sa nabaling aro din. Nunas ka nagsapulak iti sa bali a pagtrabaho. Kat irapin ko mat ti agadal. Itaman laangan na ang makapasyarak, Roberto. Kumusta kayo ni kini andang? Dasalat mait, sir. Uray ka sa nuarigat. San kami pailaing mait nga naglanglangan na mangan, sir? Dagiti pagay tanda ti problema. Taapa? Isumit lang natungil ti dadakkel dagiti raep. Ken saan pa'y nga aggipe. Tinungrugayam, sir. Natungro. Nakaro ka din. Ang mga no, medyo pa ilaan. Mabitlaan. Alam na ito'y agatan, Roberto. Ha?
nagadon, sir. Awan pa'y limagasot ti bayad dahi nga abono nga agas titong raw. Awata mo, Noperto. Naggapo kini Mario tinaduma. Imbagak namin king kuana nga umay dito'y balayo. Ay, aguray ka man, masanudsud ko. Payan ka din ni andang ta kasarita ko ma. Ay, limwar, sir. Baring dandanin sumangpay. Urayan yung labiitan. Imbagak lang arunin kini Mario ajak kayat. Isulatan ti agadan no kayat na. Yakon mayulupay. Ah, iha, masapol nga agadal kayo adwa para iti binangon niyo ang pamilya. Daddy, nasakit ti ulong. Kan maulawak. Talaga ka de, adi natinggan, Laika. Awan magganap mo, iti pan nakibarbar kanam. Kit ni Mario, awan latimar aramidalan. Daddy, Laika, kilat, naglustot. Anak! Laika! Naawan ang titipot! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Daytoyan, ti kinabot-butang ko ang mapasamang. Anya pa'y ti sirbe, ti biyag ko no mapukaw ko ni Laika, Mario. Ure kasano, ti kinabaknang ko. Anya ti kahit yung kasawan, Daddy. Anya ka di tinagsalitahan ni Doktor anang tamingking ko na. Ay, pasensya ka no saan da ka ngayon raman iti saritaan. Asawam ni Laika, kit karbangam amamuan na ito'y. Oh, Nababakano ti dara ni Laika, kit no saan amaalwadan. Ay, ang mga no agtinag alokemya ti sakit ni Laika. saan? Daytoy ti balaag ti doktor ni Laika iti Manila. Ang mabalin nga agsubli ti sakit ni Laika. Ang mabalin apakatayan na. Saan? Saan na mabalin na mapasamag na itaking ko na? Kinid daw ni doktor ti medical records ni Laika iti Manila. Imbagak no anya ti sakit ti anak ko. Iso ang masapol nga agimilak adagos kini doktor tapno ipatulod na dagiti papeles a kasapulan ti doktor ditoy. Apay masapol nga agsakit. Ay ayati ko na, Daddy. Itilaksit ti sanmi na panagkinaawatan. Maawata ti balik na, Mario. Ngem saan arumbeng nga agsangit ka? May sa ka alalaki. Tulungan na kaagsapol iti dara. Nya kagitibit ti dandang. Aguyak-uyak ka lang nga ruday. Saan ka ba'y lang nga sumaranting ang inom may tinasarin? Ay, sa anak madalapdan, Roberto. Yeah. Kayat ko pa yun ti matay. Ha? Anya ti, sasawa mag... Nao, mga kung nagregriga. Iso akalpasan, apinaay na tanim baryo, iti arapap ta para kankwana. Awan, iti serbiti biyak ko. Sumarding ka, Ma'am Mike. Saan ka na tumagay, Pai? Ay, saan na kalapdan? Mudtoy day tabotilya. Ha? Andang, nakumaman. Saan mo pukawin tinamdamam? Saan pa ka mo dyan ang tiyamig? Dagan. Kitam! Hey! Isang din mo kumain. Ay, ibulang kung taara ka nagyan di tabutay. Kasimbat ni Nanang. Adon tikimot na tatang. Basol kong apay. Nasumog ng tiyagbartak. Nabay ka din nga guy-uyak. Nasurok ka ta na bakalawas ha? Ano waag ba? Yung saan na kay kang karang? Sunod to ba? Ilimid na kaginubiti arak. Nasukainak di duldulin na sangabuti nga arak eh. Tatang. Apa yung sinay ka, Brio? Naliday ti lang ang bait, anak ko.
Nadagsan ti barokong ka. Nawanan iti poot ni Laika. Impan mi ti doktor. Kuna ti doktor, anang tamingkin ko na. Nagsubli ti sakit ni Laika. Amang nagbalin a leukemia. Diyos sa malagasi. Isong ni mayak. Tabarang adamayat amang ito na iti darakan ko na. Ay, nabangan mo, mabalinak ba raw? Ingam ka sa daw. Kasi mo ti kasasaan na lang mo. Makonsensya klawan na itatang. Tapay anak ka. Kasla pabasulan nak ni daddy. Abinaybay ak ni Laika, anak ibarkada. Ken imbaga na may kanya. Asan ko maarumbang nagsikugmanan ni Laika. Mabalin ati panagpadara na iti. Di may sa aga po na nagsubli. Di sakit na. Sus. Nagulimot mo ito ni Nanang. Delikadon sa ti kasasaan na tatang. Sasaroon ti panakuik na. Kan nasaysayat siya no ipantayon i ospital. Nakapuot kagaya man, andang. Kumusta ti marikrik na? Kaas iti apo kat nasayat matag. Anya, ti ko na ti Doktor Roberto. Sir. At dagagiti. Niresita ti doktor nga agas na, sir. Yung basapul ka nung nagtali na ay iti sumagmamanungal daw dito ospital. Ken, naipatigmaan nga isarding nan ti ginom. Abalayan, salwadam ti salungat mo. Napatag ti biyag tayo. Ket no nakaron ton ti sakit tayo. Ket agpabawi tayo. Kuwa. Agpay tuludak to kadagiti taraon a makapapigsa. Di kay madalagan sak ti makaammo iti magastos dito ospital. Ay, agyaman kami unay. Naimbag kayo abalayan. Mabain ako magabawan, mabalinan mi. Awantaan niya man na, abalayan. Naistorya ka din ni Mario kada kayo. Ada dito'y dos, ti ospital nila ka. Nagsubli ti sakit na, ket amangan no dayta, ti pakatayan na. Kaasimat. Saan ka ngagsangit, abalayan? Makapadakas dayta, iti kasasaan mo. Tulungan dak amang ikararag iti anak ko. Kabayatan ti sagsagrapon tayo apan lobo. Saan tayo kumaawanan ti namnama? Agpaimbag ka. Dagito yata raon din rekomenda ti doktor. Ano sayat nga paunag mo? Aglalo ka dagito ya prutas. Sige. Uminom po nga daw din iti danom. Aday. Agyaman na. Nakapsutak launay. Marignag. Asaan ako nagbayag-bay. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Ay, tang kawanay, Laika. Ay, ang kamatuon ay. Pakawanan na ko ba? Basol ko matlaan. Saan ko manatangkan ti ulo? Makapadagas king kati managlatingit mo. Sumartin ka nagsangit. Amok at andani akong matay. Nga mahutagag. Natagtagain ko idirabi. Nga agmay-may saat. Nagkalautang iti kasipngatan. Kasta unay ikis ko anang pukpukaw ka. Laika. Nangakot itibag mo. Kaya't nag-arayata. Nga mais anabis ka atakya. Tinang tangal kanya.
Ano sa anak nga alununan, imang liwang-liwang akasipungatan. Tisan amak kita, nga ima ti Diyos tinang salbarking ka. Saan mo apanunutan na matay ka? Kasapulan ka. Kumusta nilay ka, Mario? Nakaturog ka din? Uwan, Daddy. Apay, inyawid yun nilay ka. Day tate kayat na. Inot matan nga subsubli ti Maris ti kutil na. Ken at the nurse amang tamtaming kingkwana. Nagsarita kami kini doktor amasansan nga umay nakitaon nilay ka. Ngamno kasapulan amasalinan iti dara. May pan iti ospital. Kahasimot nilay ka, Daddy. No kasapulam ti uminom iti arak, tapno sumimbang tinakap mo. Saan ko akayat nga ipakita tayo ti panaglupoy tinakam tayo? Daddy? Lupay, maputi nga kiti kasasaan nilay ka. Dinginak, Mario. Iti laksid iti kasasaan ti anak ko. Saan mo abay-bayan ti panagadal mo? Ambok anapaay ni nanang mo ka. Nakulapan di panonot ni nanang, Daddy. Noon niya lahat tinasumok na matan. Aging ka, anak kaala iti sakit na. Maawatak ni nanang mo. May saak mo't anagandak. Saan pa'y analadaw? Di mo ipalubos amatungday anamin pinsan ti arapaap dagiti datakkel mo. Nagkarwar kayo ba't kaya man iti ospital, tatang? Karuruar mila ang ito ospital. Impakasin andang kini Mariaw. Asakbay nga itulod na kami di balay. Sarungkaran na kapailaeng. Kumusta ka, balasang ka? Nakapsutak. Nasakit ti si bubukol abagig. Dagiti tultulang. Kan susukok ko. Nagtumarak iti agas. Kumirit ti bagig. Katda kayo nanang. Kumusta kayo matan? Napigsaak matbasitan. Awan mo't unay ti uyag kon. Inton pumigsaak. Kan kabaala ko. Agpasyar kayo ito. Idiabalay kan itatahang nanang. Kan isardang yu kumantaginom iti nasangar. Day tamat. Tinakalaak iti sakit ko. Oras malaing. Parang tumar mo iti agas mo andan. Dahito iti agas mo. Kaniti danom. Agas salagan ti papaunag ko. Ay, Nagdadakkel pa'y nagitataklit. Kas kada kapsula. Ay, kasladya akong matilbon. Kano kag patingga, di pa nagrigrigat ka. aganos ka ba kay? San mo ka di akayat? Maimatangan ti panagturpos na nakta. Ay, mababainak na unay kini Victorino. Kunak no na ungat. Takas na unay pungtot na, di nagsikong nilay ka. Impilit na masapol ngay kasar ni Mario. Anak atong dayan ti arapaapta. Ani Victorino, ti nagpursigita na makaturpos, iti panagadal na. Tano kasano, kas pagarigan awan to kano ti gasat nila ka. Basta matunoy to ni Mario, ti natungday nga arapaapta adadakil na. Rumbang ka di, at ibiyag nilay ka ti kasukat ti pan nakapadas ta nga agnamay. Adda sigo da sakit nila ka. Nilagin na po Diyos ti makaambaw. Noon niya ti agururay, agasat na. Ituloy yung timangan kini Daddy, Laika. Masapa lang masapa kasumbre kiti pagdalan. Ada exam sa mi. Isumat lagayam, anasapa ka nagriing.
Kan imo na ka nagdigos kalpasan na nakabasa ka kadagiti libro. Sakbay anamigat tayo. Mario, siya akong timakamu kinilay ka. Addan tiners na. Pasapol, asaan mo apaayon dagiti takkel mo. Daddy, Sapay ko nga. Tamay matangak pay ti panagturpos mo sakbay amataya. Laika, saan ka nga agsao iti kasta? Saan at tinaningan ni Doktor tibiyag mo? Nagtalugod ka kuma nga agtungpal ka dagiti balakad ni Doktor. Nagdadakkel dagiti aga sa tumtumarak. Sanukuan, ma-injeksyon na nak. Idida mo, jakay tag sila kadagiti green leaves. Kas kumaiti bulong ti parya, kanugot ti kamuti. dakil ti may tulong na dagidiyaan natang. Panunutem ko ma. Nananay nga gimbag ka, aging nga ideklara ti doktor, anak kalasat kan patay. Kat day tanto ti kapatgan, amay sagot mo kanya, into nagturposak. Sapay ko ma. Kahit ko nga agpaot pa iti panagdan nata. Kan agsikugag tuman. At ikarigata asalwadan ti sikug ko. Oray matayak to. Na makaibati akkan ka iti anak ta. Laika. Nga po tatarigagay launay di Laika ang makapasyar. Kinuyod ko. Ay kay, nasaya at launa Victorina. Kumusta ka nga Ruden? Balasang ka. Napigsa akong tatang. Na makita ni Mario ang nag-anay-ganag. Napaspas na mo't iti panagadalan. Kumusta ka maten, Andang? Ay, agtumtumarak pa'y lang iti agas ko. Kan, sinarti nga akong ti aginom iti arak. Rumbang lang nanang. Dahil tati nakaalaak iti sakit ko. Sa anak ko manak ibarkada. Kat si kang arudan, kumusta ka mat? Sa anak pa'y anay imbagan. Inkargatak lat imay dito'y balayo. Ni Apo Diyos laangan ti makamo. No kasano kapaot pa'y ti panagbiag ko. Ay, kablaawan ka iti panagturpos mo, anak ko. Maragsa ka nak. Tasaan na kami matla pinaay. Nanang, tatang, isagot ko kada kayo tayo ti abaligi. No pa'y pinaay kayo di damo. Nagagsakak mat, iti dahi ti panagturpos mo Mario. Kas ko nam idi kanya. No si bibiyagak pa iti kaaldawat ti panagturpos mo. Daytan ti kapatgan, amay sagot kukin ka. Agyaman naklaunay, Laika. Pipicture tayo nga ragkada nanan. Ay, ada kumapay ada tatang niyo kan daddy yo. Anya ti ibarbat ka, Mario. Ada ka di pa'y problema. Ilinto ta, na ipaaymon, ti arapaap, dagiti dadakkel mo. Ken indeklara ni doktor, anay baganon nila ka. Saan nyo kadipay nakasarita ni Laika? Saan ka di pa'y asimbangpat? Itay pa'y labigat ngayon pakada na arumwar. Rumbeng ko maamaragsa ka na. Timpadamag na ngagdadagsan ka no. Anya? Madanagan na. Amang ano. Ay, Diyos ko. Saan nyo kumangay palubos? Ay, na baray awak man launay dito ya puko ta. Naglumpo kan kaiingas ni Mario. Uray no babae. Nanang, tatang. Iso ka din ti anak may kinilay ka? Baraw. Na, mayatan kami man launa kininanang mo. Itay nasabat mi ti nurse. Kinid daw mi nga ubaan mi mamat. Day tagaya mo na Nilay ka. Kumusta nanang? Ada pa lang iti ward. Imunan ni Victorina na panijay.
Napay hakas na kailangan. Kasi saan ka naragsak. At agayam ka na kayo ni baby. Akyaman ako na Diyos ko. Si bibiyagak Mario. Si bibiyag kami, iti anak mo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.